Alors, bonjour, chers amis de la presse. Merci d'être venus. Mo kone nou donn zot tigit letan pou sa press conference la zordi. Mo osi salie tou bann dimoun ki pe get nou lor internet. Alors, c'est avec une grande joie, un grand contentement, grande satisfaction et aussi avec beaucoup d'humilité ki mo kapav dir zot ki bann dimoun ki ti vinn get nou pou konteste zot lisansiman par LGSC, bann anplwaye, bann handy worker, bann refuse collector, bann attendant, bann general worker, dan distrik Rivière du Rempart, distrik Grand Port, e osi bann anplwaye minisipalite Vacoas Phoenix. Nou ti met enn kes kot nou demann enn judicial review par Lakour Siprem de la desizion ek decision making process de LGSC pou terminn lanplwa de sa bann dimoun la dan enn fason brital, kot ti donn zot enn let le vandredi 16 me pou dir zot koumsa ki dan enn mwa, zot lanplwa inn termine. Mo kone ti ena boukou dimoun ki ti konserne par sa. A enn sertenn moman done, ti pe koz apepre 1800 dimoun. Apre, zot donn enn sif ofisiel de 1465 dimoun. Me bann dimoun ki vinn get nou, nou dir zot koumsa ki nou pou travay bien dir pou kapav sey gagn enn rezilta. Parski ti ena enn gro linzistis. E mo bien rapel sa zour la, mwa, mo ti desann, mo ti al zwenn bann dimoun dan Rose Belle, dan District Council Rose Belle laba, pou District Council Grand Port, bann dimoun Rose Belle, Mahebourg. Anmemtan, nou al ziska Rivière des Anguilles, Souillac, pou bann dimoun dan kote Savanne, e nou ti zwenn bann dimoun dan diferan minisipalite, Quatre Bornes, a Vacoas Phoenix e osi a Beau Bassin Rose Hill. Apre, biensir, ti ena bann dimoun ki vinn get nou depi Rempart. Me mo bizin dir ki kan nou met kes, boukou dimoun ti vini, ti vinn get nou, e apre zot sibir boukou presion pou pa al delavan. Mo donn enn lexanp, dan kote Vacoas Phoenix, ti ena, mo krwar, 65 dimoun ki ti lisansie laba. Dan sa 65 la, 48 ti vinn get nou. E zot amenn tou zot bann dokiman, nou ti dir zot bizin gagn sa advertisement la, bizin gagn zot letter of interview, bizin gagn letter of appointment, kan ti donn zot sa lanplwa la, e osi sa termination letter la. E apre, biensir, zot kart didantite, tou seki bizin pou kapav loz kes lakour. Me 48 inn vini, kit zot bann dokiman tou, me zour ki inn al met kes, finalman, ti res zis 12. Alor, lor 65 lisansie dan enn minisipalite, 48 inn vinn ek tou dokiman, zis 12 ki finalman inn met kes devan Lakour Siprem. Li inpe parey pou seki inn arive dan distrik Grand Port, District Council Grand Port e osi District Council Rivière du Rempart. E pou mwa, fransman, mo dir zot kouma ki mo salie sa bann dimoun ki finn ena lekouraz pou al delavan kan finn ena enn inzistis parey. Zot pa'nn per, zot pa'nn kile, kouma nou dir an kreol. Zot inn al delavan parski zot inn krwar dan enn sistem de lazistis. Zot inn krwar ki si ou ena lekouraz e ou dan ledrwa semin e ou fer konfians Bondie e ki ou krwar dan nou sistem zidisier, ou krwar dan Lakour Siprem e biensir dan lekip ki pe travay pou ou, be, pou gagne rezilta. Alor, mo ena gran plezir pou dir zordi ki nou gagn lord de Lakour Siprem pou nou aplikasion leave for judicial review, kot Lakour inn trouve ki nou ena, le test se an arguable case, ki ena enn realistic prospect of success, e pou sela, inn grant nou leave for judicial review. Sete premie zafer ki nou demande, pou ki nou gagn leave for judicial review, parski nou ena enn arguable case. E mo pou explik zot an detay enn tipe taler. Deziem zafer ki nou ti dimann Lakour, ki boukou pli inportan, se ki kan sa bann dimoun la gagn sa let la, vandredi 16 me, e inn dir zot, san donn zot okenn rezon, san donn zot okenn drwa dekout, zot pa'nn et informe mem kifer pe met zot deor, inn zis donn zot enn let pou dir koumsa ki pe donn ou enn mwa notis, E li dir zot, zot temporary, zot day-to-day basis, me selman ti pe donn enn mwa notis, kanmem li day-to-day basis dan zot let ki zot mete. Alor zot gagn enn mwa, le 15 zin, se ladat bitwar, zot perdi zot travay. Tou sa bann fami dan Moris la perdi zot travay. Koumsa, d'un trait de plume, kot apel zot, HR donn let, dir, "Ok, le 15 zin, terminn ou lanplwa." Le 15 zin, se dimans, dimans ki pe vini, dan de zour. E kan nou gagn sa lord la zordi, seki fer nou gran plezir, se ki Lakour Siprem inn dakor pou donn nou enn inzonksion ki blok sa let la aster, ki anpes met sa bann dimoun la deor le 15 me, le 15 zin. E lindi matin, tou bann dimoun, bann applicants ki ena, ki'nn vinn get nou, ki nou'nn travay pou zot, pro bono, mo bizin dir, parski nou tou, ke swa taler mo pou dir zot, mo prezant zot lekip osi, lekip legal ki'nn travay, me tou inn travay bien dir, inn travay pro bono, e inn gagn sa inzonksion la, ki ve dir ki lindi gramatin, sa bann dimoun la kontigne travay kouma zot inn fer pandan le wit dernie mwa. Zot al zot travay, zot travay normalman. Alor, san pli tarde, mo pou explik ou zizman la dan enn ti moman. Les mo prezant enn kou lekip legal ki'nn travay desi. Premie, nou ena nou attorney at law, Met Yash Balgobin. E mo bizin dir ou, sa kantite kou ki mo'nn bizin telefonn li omilie de lanwit, lor bann pwin de drwa, lor bann verifikasion ki bizin fer, lor bann prosedir ki bizin fer, li'nn toultan la, toultan available. E so sipor, sete inkrwayab pandan sa trwa, kat dernie semenn la pou nou kapav ariv lor sa rezilta ki'nn arive la zordi. E apre, nou ena de avoka dan Chambers kot mwa. Enn se Rishan Badin, ki'nn bien ede. E mo bizin dir ou, zis avan al lakour, ena enn zizman ki li'nn gagne, ki li vinn montre mwa, kot li vinn koz lor drwa ki oblize donn enn dimoun enn hearing, dan ninport ki ka de figir, ou bizin donn enn dimoun enn drwa dekout. E dan sa zizman la, dernie ler, mo ti dir sa ankour yer, li dir ou koumsa, ki convenience and justice are not on speaking terms. Seki si ou vinn dir ki li convenient pou met sa bann dimoun la deor parski zot tanporer, zot day-to-day basis, me lazistis ek convenience, li pa on speaking terms. Lazistis ki prime toultan. E mo remersie li pou zizman ki li'nn donn mwa avan ki nou plede sa zour la. E apre, nou ena Met Naina Dripol, ki osi dan Chambers kot nou, ki'nn bizin travay tre dir ziska for tar. Ena fwa inn al lakaz, bann paran pe demande, be kifer inn travay ziska otan tar? Me zot inn travay tre, tre dir pandan sa trwa, kat dernie semenn la. Mo bizin dir sa, parski, kone, kan dimoun met sa kalite zefor la, bizin rekonet zot zefor ki zot mete. Alor, mo retourn dan le zizman. Dan le zizman, seki li'nn dir ou, seki premierman, li pe donn nou leave for judicial review, parski nou ena enn arguable case, me lor trwa grounds, trwa grounds ki extreman inportan. Alor, premie ground, se illegality in the first respondent's decision and decision-making process. Seki fer ke lakour trouve ki nou ena reasonable grounds and arguable case pou lager lor lefet ki'nn terminn sa bann dimoun la ilegalman. E la, se enn gran zafer pou nou, parski toultan nou tann pe koz appointment ilegal. Me zordi, seki LGSC inn fer pou termine sa bann dimoun la ki pe vinn ilegal, an fonksion nou gagn leave pou al devan lor illegality de la desizion du LGSC e decision-making process de LGSC. Deziem, se lor seki nou apel procedural unfairness. Kone, kan ou ena pouvwar, ou enn institision, ou dan gouvernman, politisien, ninport ki form de pouvwar, be toultan ou bizin act fairly. Alor, premierman, seki lakour pe dir, seki lor illegality, nou pe gagn leave for judicial review, parski seki zot fer ilegal, taler mo elabor lor la. me osi ki zot inn act dan enn fason ki unfair, procedural unfairness. Sa deziem ground. E trwaziem ground lor ki inn donn nou, ki fer nou gagn leave for judicial review, se breach of natural justice. Ki vedir breach of natural justice? Si mo fer li vinn le pli sinp posib, se ki enn dimoun bizin et informe kan ou met li deor. Dan sa let ki LGSC done la, the LGSC has decided to terminate your employment dapre bann pouvwar vested par la section 4(1)(c) du LGSC Act 1975. Dir li, ou ti rekrite lor enn temporary basis, me zame pa donn li enn rezon kifer pe met li deor. Zame pa donn enn rezon kifer met li deor. Pli tar, nou pou al konn rezon la par kan bann politisien koze. Me LGSC kom lanplwayer, zame li donn enn rezon ziska zordi kifer met sa bann dimoun la deor. Tou zournalis kone sa. Deziem, the right to be informed, donn rezon. Me deziem natural justice, se the right to be heard. Ou bizin donn dimoun la enn oportinite pou li kapav vinn dir ou kifer fode pa met li deor. An opportunity to show cause as to why his or her employment should not be terminated. Dan le ka de la LGSC, an se ki konsern breach of natural justice, ni linn inform dimoun la ki rezon pe met li deor, ni linn donn dimoun la enn drwa dekout pou ki dimoun la vini vinn dir kifer fode pa met li deor. Alor, mo redir, illegality, procedural unfairness, breach of natural justice, se lor sa trwa grounds la ki nou gagn nou leave for judicial review. Me pli inportan, alor, dan le zizman, li dir, we accordingly grant leave to the applicants to apply for judicial review under sa trwa, sa grounds ki mo'nn fek dir la. Me pli inportan, vinn lor seki nou demann enn inzonksion, setadir ki zot anplwa napa termine sa dimans la, le 15 zin 2025. E mo pou lir sa bout la pou ou, seki ena dan lord Lakour Siprem. Since we find that the application discloses a serious issue to be tried, parski ena enn serious issue to be tried, and the balance of convenience lies in favour of the applicants. Balance of convenience, se dan bann applicant la, bann dimoun ki'nn lisansie la so faver. We further grant an order in the nature of an injunction staying the execution of a decision of the first respondent, LGSC, to terminate the applicant's employment as contained in the second respondent's letter, samem sa let ki minisipalite ek District Council inn donn sa bann anplwaye la, dated 16 me 2025, pending the determination of application for judicial review of the said decision. Alor, ant aster, sa let le 15 zin la, li pa pou aplikab. Le 16 zin, tou dimoun al travay, ziska ki sa case judicial review la, the main case, merit stage, li ekoute ziska lafin. Seki nou apel pendente lite, pending the determination of the case of judicial review before the Supreme Court. Alor, pou nou, sete enn zafer ki, kan nou ti pe al lakour, ki ti bien, bien difisil pou ou kapav vinn demontre sa, parski ou kont enn institision, ou kont enn komision, LGSC. E pa zis komision la ki'nn vinn reziste, me mem minisipalite inn vinn reziste, District Council inn vinn reziste nou aplikasion. Me nou ti kone ki nou bizin al lor bann pwin de drwa. Larezon ki fer Lakour Siprem inn donn nou gain de koz pou gagn leave for judicial review e gain de koz sur linzonksion, se parski nou vinn lor bann pwin de drwa. E li inportan mo dir sa, parski mo trouv boukou, boukou dimoun lor Facebook, lor rezo sosio, met bann komanter, "Ah, pe al perdi letan, parski sa bann dimoun la tanporer, bann tchatwa, day to day basis, month to month basis, et cetera." Kone, bann imin sa, zot ena enn fami, zot pe gagn tikas, Zot pe fer enn travay ki sinon nou tou nou res dan malpropte si zot pa fer zot travay. Zot ramas salte, zot ramas lisien mor lor sime, zot debous drin, zot al tir fey dan drin. Zot fer enn travay tre dir e zot nouri zot fami ek sa ti kas ki zot gagne la. Mwa, mo pa trouv ditou ki dan enn ka parey, ki ou al gete kisannla ki ti fer dimoun la gagn travay, kisannla ki o pouvwar, si pa dimoun la li tel parti politik, mo pa trouv sa ditou. E dayer, bann dimoun ki vinn ver nou, tou sa bann applicants la, nou met sa dan lafidavit. E li bon mo dir sa lapopilasion ki tou dimoun lor internet osi konpran bien. Ki sa bann dimoun la, zame ti al get chairman, zame ti al get, sipa entel, misie moustas, madam moustas, zame ti al get politisien pou ki zot gagn sa travay la. Travay la ti advertise. Zot ranpli zot form aplikasion. Zot al depoz sa Forest Side kot LGSC laba. Zot et konvoke pou enn interview. Mo'nn met dan enn bann lafidavit la, nou'nn met tou lalis kestion ki ti poz zot dan sa interview la. E kan interview fini, inn dir zot ki si zot selekte, zot pou gagn enn let offer of employment. E lerla, ena gagn letter of employment kom handy worker, ena gagn kom refuse collector, ena gagn kom general worker, ena attendant, et cetera. Me konpran bien enn zafer. Dimoun dan Moris bizin konpran ki vedir limanite. Ou bizin kontan dimoun, ou bizin ed ou prosin. E non pa ou vini, ou vinn gete, sipa sa dimoun la. Parski sa bann la pa'nn ale, pa'nn al get politisien, pa'nn al get nanye sa. Mo'nn dimann zot kestion la kan zot vinn get mwa. E kan zot met aplikasion la, nou'nn met sa dan zot lafidavit ki zot zire sou serman. Me zordi mo poz enn kestion. Si LGSC inn fote, kan mo pe dir LGSC, se enn komision. Kapav ki dimoun pe asiz ladan zordi, ki dimoun ti pe asiz ladan yer, me se LGSC, dakor mwa. Si LGSC fote, ke se swa so chairman inn al oktrway limem bann pouvwar, ki pankor prouve ziska ler, hein, nou pa kone. Me seki inn dir, e se pa LGSC ki vinn dir sa. Se le minis de Local Government, le minis du Travail, le Deputy Prime Minister. Bann politisien ki pe vinn dir ou kifer LGSC inn met sa bann dimoun la deor. E zot pe dir ou ki appointment ti ilegal. Me si LGSC, alon dir zot ena seki zot pe dir la, zot kone ki zot pe koze. Parski nou, nou pa kone ki'nn arive laba. Me alon dir zot kone ki zot pe koze. Me si LGSC fote, aster, LGSC ki limem li'nn donn lanplwa, limem li'nn donn let termination, li vini, li dir bann fami la koumsa, aret vinn travay, parski li, li'nn fote, parski problem la dan so komision, laba. Ou pe konpran ki mo pe dir ou, li koumadir enn dimoun inn fer enn kontra, ou li dir ou koumsa, ou kone ki arive, mo kas kontra la, ou dir li, be kifer ou pe kas kontra? Li dir, parski li, li'nn fote. Li fote, kas kontra la, li. Ki lozik ena ladan pou tret bann fami Morisien koumsa? E sa zistwar enn gouvernman vini, plizier gouvernman fer sa dan lepase isi, hein, pa pe deny sa. Depi 2005, 2014, 2019, pa'nn arive parski mem gouvernman revini ankor. 2024, kan gouvernman sanze, be ou trouve ki ena sa mantalite pou al, le Deputy Prime Minister, sa osi se dan lafidavit, li mem vinn dir ke nou, nou lager nou kes lor kote legal, hein, nou pa'nn lager nou kes lor zafer politik ditou, nou. Me selman, li'nn vinn dir enn zafer ki tre grav. Li'nn vinn dir koumsa ki se le gouvernman ki'nn pran ladesizion, LGSC inn exekite. E li dir ou, ena video, bann zournalis ki'nn met dan lafidavit, li dir ou, ni Woochit, ni LGSC pa'nn pran sa desizion la, desizion la inn pran zot tou ansam, gouvernman ki'nn pran, e LGSC inn exekite. Be, ou kone, bizin get bien kan pe dir bann zafer, si sa inn ariv koumsa, be li bien, bien grav. Parski lalwa LGSC, la seksion 4, la sou-seksion 2, 4(2), dir ou koumsa ki LGSC shall be under the control of no person or authority. Ou pa kapav ena enn Deputy Prime Minister ou enn manm di gouvernman ki vinn dir ou koumsa, ki ou kone pa minis Local Government, pa LGSC, nou gouvernman inn pran desizion. Be sa, se enn issue ki pou al ziska lor merit stage, parski ena bann ilegalite. Dezieman, Mo ti a kontan nek explik zot enn tipe, parski boukou zournalis pa konpran, avek respe mo pe dir sa, hein, parski boukou dimoun dir zot temporary basis, day-to-day basis, be termination of employment, gagn drwa sa. Me les mo dir ou enn zafer, ena de kalite lalwa dan Moris pou de kalite anplwa. Enn, seki nou apel private law, avek enn, seki nou apel public law. Private law, se kan enn dimoun inn fer enn kontra dan leprive, pou sa, ena enn lalwa ki aplikab, ki apel Workers' Rights Act, lontan ti apel sa Labour Act. Me kan ou ena enn lorganizasion kouma LGSC ki rekrit dimoun, li kapav temporary, li kapav day-to-day, sa ki dimoun pa'nn konpran. Ou bizin swiv ou lalwa. Dan sa let termination la, inn dir, by the powers vested upon the LGSC, sou la seksion 4, sou seksion 1, sou seksion C du LGSC Act, ki pe terminate your employment. Kan ou get sa seksion 4 1 C la, li dir ou ladan, remove from, li ena le pouvwar de remove from office or approve retirement. Okenn par laba pa'nn ekrir ki li gagn terminate your employment. Pa'nn ekrir sa. Inn ekrir remove from office or approve retirement, sou la seksion 4 1 C. Me kan ou ena sa lalwa la ki dir ou koumsa, ki kan ou met dimoun deor, li dir ou dan lalwa la, samem ki nou apel enn kontra, kot ena enn public law element, e ou oblize donn dimoun la so rezon ki fer ou met li deor, ou bizin donn dimoun la so drwa dekout. Mem dan sekter prive, nou tou kone koumsa, dapre Workers' Rights Act. Si enn anplwayer met enn anplwaye deor, li bizin pase dan enn komite disipliner, normalman, si ena enn issue disipliner. Li bizin explik li so rezon, li bizin donn letter of charges, ena enn nonb de zour, et cetera. Sa, se dan le prive. Me isi, kan ou ena enn kontra piblik, ankor plis. Ena plin de zizman ki nou'nn prezante devan lakour pou sa, pou montre ladistinksion. Alor, mo redir ou, pou tou dimoun ki krwar ki kan li temporary, kan li day-to-day basis, ou kapav nek met deor, tel n'est pas le cas. Parski ou ena seki apel enn public law element, ou ena seki apel enn statutory underpinning, zot mem dan zot let, zot dir la seksion 4 1 C, zot invok sa lalwa la, e zot amenn sa statute la ladan, aster ou pa kapav nek met dimoun la deor koumsa. Alor, se lor sa baz la ki ena enn issue de ilegalite dan termination of employment. Apre, ena bann lezot pwin ki nou'nn mete, bon, nou pou gete sipa sa bann pwin la dan merit nou pou canvass, me kone, kan dir ou, zot vinn dir koumsa ki ti gagn avi legal, ki seki inn arive la, li ilegal. Right? Zot gagn avi legal, pa LGSC ki dir sa, politisien ki vinn dir sa, bann diferan minis la, vinn dir sa ek bann zournalis, ki kontra la ti ilegal. Kouma li ilegal? Parski zot gagn avi legal. Me eski enn avi legal, li sifi pou ki ou vinn met tou sa dimoun la deor e ou dir ki lasitiasion e ilegal, baze lor enn avi legal ou gagne? Eski ou pa bizin al lakour pou dimann enn lord dabor, enn deklarasion de lakour lor sa alleged ilegalite ki ou pe dir aparaman ti ena la? Aster, ou pa bizin fer enn lanket pou al gete ki dimoun ki ti a twa, inn al servi koneksion politik, e ki dimoun ki inosan, ou pe pas tou dan enn sel bin, ou pe ale koumsa? Parski mo pa krwar 1465 oubien 1800 dimoun komie ena, tou inn al met lake pou al get Madam Moustas ouswa Misie Chairman. Me kan inn pran, inn pran, ena dimoun ki zot pena okenn koneksion politik, zot pena okenn konotasion politik. Enn paket dimoun vinn get mwa, dir, "Mo pa ti vote, mwa." Ou pou tande, bon, dir ou, ena pa'nn vote, ena dir zot ti vot Lalians Sanzman tou, zot pe regrete, me ena pa ti vote. Me kouma ou kapav pas otan fami Morisien dan lebin koumsa? Alor, mo'nn explik ou lor lilegalite, lor unfairness, mo'nn explik ou lor breach of natural justice, lor sa trwa ground la ki nou pe gagn pou lager lor merit e nou gagn inzonksion ki bannla kontign travay. Alor, a se stad, mo bizin dir ou ki sa bann dimoun ki vinn ver nou la, mo salie zot kouraz. E zot tou zot non la, mo pa pou kapav lir tou, ena telman de non, me zot pou trouv li dan zizman la, dan Grand Port, dan Rivière du Rempart, e osi dan Vacoas Phoenix, me osi bann dimoun Savann, Rivière des Anguilles, et cetera. Parski, ou kone, telman nou'nn travay pandan sa trwa dernie semenn la, resers lalwa, Mo bizin, premierman, felisit osi mo kamarad Ziad Chetty, ki deryer, e Raj Nandoo, mo kamarad, ah, zot deryer laba. Mo kamarad Yadesh Peryag, e Yogesh, Rivière du Rempart, mo pa kone si zot gagn letan vini la, mo tann dir zot bloke dan trafik pou li. Parski, e Kunal Osenia dan Grand Port, dan Mahebourg, Rose Belle Mahebourg, pou al kolekte tou sa bann dokiman la, pou met tou dan lord, pou amenn li. Dan 6 zour, nou loz sa kes la. Le 16 me, bann la ti gagn zot let termination. Premie nou loz pou Vacoas Phoenix le 22 me. Mazinn ou sa 6 zour la, ki kantite travay, konbien dimoun bizin travay pou fer sa. Me tou sa bann dimoun la inn partisipe, inn donn koudme, se ti enn travay dekip. Se enn lekip formidab ki inn travay, ke se swa lor kote lalwa, ke se swa lor terin, ke se swa an term al zwenn bann dimoun la. E mo pe dir ou, presion ki bann dimoun la pe gagne extraordiner. Morisien bizin konpran. Ena enn ladan, mo pa mansionn non, inn gagn bate ek so papa, ek so gran frer. Li dir, ki kes to pe al mete lakour? Ena enn ladan, li vinn get nou, kan li tir so kes, li dir, kifer to tir to kes? Li dir, non, be bann la vinn get mwa, bann la la, mo pa dir ou kisannla bann la vinn get li. Li dir li, li dir, mo ena loan, mo bizin met kes la lakour. Li dir, konbien to loan reste? Sa 15 000 roupi. Li dir, mo donn twa 15 000 roupi, pa met kes la lakour. Sa osi inn arive. Enn madam, so misie, inn vinn get mwa personelman sa. Fini donn zot dokiman, fini ale tou. Kouma li retourn dan District Council, sa kantite presion ki li gagne laba avek petet bann lezot dimoun, mo pa kone kisannla. Madam la retourn lakaz pe plore, misie la telefonn mwa, dir mwa, get sa. Li pa pou kav al delavan, parski nou anvi al delavan, me selman li pa pou kav, kouma dir, sibir sa kalite presion la. Me ou bizin konpran kouma Moris pe fonksione. Akoz sa ki mo dir sa bann dimoun la, bann dimoun extreman kouraze. Zot inn krwar dan lazistis, zot inn krwar dan Lakour Siprem, zot inn krwar dan zot lekip legal ki pe lager pou zot. Otan konfians mwa mo'nn fer zot, nou lekip inn fer zot, zot osi zot inn fer nou otan konfians. E zordi konfians la inn amenn rezilta avek lord ki inn gagne la. E mo lans enn lapel a tou bann Morisien. Tan ki Morisien pou res kapon, tan ki Morisien pou res per, tan ki Morisien pou res roder bout, tan ki Morisien pou rod bat lakol, sistem la pou res parey. Se ne kan dimoun la azir pou so drwa, kan ena enn inzistis, kan so drwa inn leze, kan li kone ki enn sistem marse e li krwar dan lazistis, lazistis lor later an term lakour ek lazistis divinn osi, an term Bondie. Lerla ki ou kapav ena enn sistem sanze. E nou tou pe trouve ki sistem la pankor sanze, e pa pou sanze isi avek kouma li ete la, aster la. Me sa zizman la donn enn lespwar. Li donn enn lespwar ki kan ou pe lager pou ou drwa, e ou al dan le drwa semin, e ou, kouma mo dir ou, ou met ou konfians kot bizin, be, kapav gagn rezilta. Sistem kapav sanze. Mo aret lor la, si zot ena bann kestion, zot demann mwa zot bann kestion. Bon, premierman, les mo dir ou, mo remersie Lakour Siprem osi, hein. Mo'nn bliye dir sa. Mo remersie Lakour Siprem pou plizier rezon, me enn de bann rezon prinsipal, se vites dan ki sa kes la inn ekoute. Kone kan nou loz sa kes la devan sef ziz, kes la inn pran vit, e kan nou al devan lakour, parski nou bizin ale, nou avoue inn fer enn travay exsepsionel, e nou bizin ale sak lindi pou ki kapav bann la vinn met zot obzeksion, tou sa. Nou demann ki lafer fixe mem semenn. Lindi nou ti ale, nou demann ki lafer et ekoute dan le fon pou liv ek pou inzonksion la, parski dimans bann la pe perdi travay. E Lakour Siprem inn donn nou enn lodians yer. E yer, kan nou fini plede, mwa, mo krwar pre 2 zerdtan pledwari, e zordi nou gagn zizman, gagn lord la. Alor, mo remersie profondeman tou nou lekip legal, Lakour Siprem pou sela. Pou reponn a kestion Kersley, eski li aplik a zot tou? Larepons, se li aplik a bann dimoun ki'nn vinn delavan. Kone kan ou'nn al lakour, ou'nn demann enn lord. Be, dimoun ki parties to the case, ki'nn vinn met kes, ki gagn lord dan zot faver. Dimoun ki pa'nn vinn lakour, li pa pou gagn lord la dan so faver. Akoz sa ki mo dir Morisien fer extreman atansion, ki kan ou ena dimoun pe vinn lager pou ou, kan dimoun pe donn ou so letan, so lenerzi, so zefor, so konesans, so tou seki ena, Me ou bizin trap sa ek de lame kan dimoun inn fer inzistis kont ou. Zordi, tou bann dimoun, kouma mo dir, nou, nou'nn fer zot konfians, zot dir zot fer nou konfians, nou'nn amenn rezilta ki nou'nn amene, e lindi, zot pou al dan zot travay. Me larepons Kersley, se li aplik a bann dimoun ki'nn met zot kes ar nou devan Lakour Siprem. Se sa bann dimoun la. Mo kapav mansionn zot non. Me mo tre touse par lefet ki ena dimoun dan Moris ki ankor anvi lager. Wi, anfin, sa lot zizman ki ou pe dir inn gagne, sete mo koleg, Senior Counsel Anil Gayan ek bann lezot avoka, Soodesh Callichurn, Ravi Yerrigadoo. Me mo pa kone ki pwin zot inn pran devan lakour bann la. Nou pa'nn konsilte. Nou, nou kes sete baze lor bann pwin de drwa, parey kouma mo pe explik ou zordi. Me bann la, zot bann pwin, mo pa kone ki li ete. Me mo pa'nn gagn letan lir zizman. Mo kone zot, zot pa'nn gagne laba, me mo pa kone ki bann ziz osi inn dir desi. Anfin, mo'nn tande enn tigit, me mo pa'nn lir li, kouma dir, legalman pou mo konpran lanaliz legal. Me sel zafer ki mo kapav dir ou, se ki nou'nn travay bien, bien dir. Nou'nn travay extrememan dir, tout lekip inn travay extrememan dir. Lanwit, kantite lanwit nou'nn pase pou rod bann pwin de drwa, bann zizman, nou'nn al lir bann liv spesifik lor la, nou'nn vinn avek bann pwin e nou pledwari, sete bien fisle, bien prezante. E nou remersie Lakour Siprem grandman ki nou'nn resi gagn sirtou sa inzonksion la pou bann dimoun la kontigne travay. Me mo pa pou kapav al reponn lor kifer lezot dimoun pa'nn gagn zizman. Bon, premierman, zordi, nou ti pe fer latet lipie pou nou kapav loz kes pou Savann, District Council Savann, me nou pou fer li, me mo ena enn lapel, enn lapel a fer. Ou'nn dir mwa lor sa lot zizman la, me pena zis sa lot zizman la. Laba osi ti ena enn kantite dimoun ki ti al devan lakour, kot nou osi ti ena enn kantite dimoun ki vinn devan lakour. Apre, ou ena enn gran kantite de personn ki andeor, ki zot, zot pa'nn al ditou. Me, ou kone, ou bizin ena enn sistem ki fair pou tou lemonn. Ou bizin ena enn sans de fairness, enn sans de zistis. Mo lans enn lapel a LGSC dabor. Zordi ki nou'nn gagn sa inzonksion la, e ki Lakour Siprem inn dir ki ena enn arguable case lor ilegalite, ena enn arguable case lor procedural unfairness, ena enn arguable case lor breach of natural justice. E ki ena enn inzonksion ki anpes la LGSC met sa bann dimoun la deor, seki vinn ver nou la, lindi gramatin, zot retourn dan zot travay. Mo demann la LGSC, montre enn sense of fairness. Montre ki konpran kouma enn fami imennman bizin kapav kontigne travay ziska ki Lakour Siprem ekout sa zafer la lor so merits e ki kes la gagn zizman final desi. Pa met sa bann dimoun la deor. Premierman, mo fer lapel la a LGSC. Dezieman, mo fer lapel la direkteman o Premie Minis, Navin Ramgoolam. E osi, le Deputy Prime Minister Paul Bérenger. Petet ki zot inn krwar ki sitiasion appointment la ilegal dapre seki dimoun inn dir zot, ouswa petet avi legal ki zot inn gagne. Me zordi, tel n'est pas le cas. Zordi, ena enn zizman, enn lord Lakour Siprem ki dir pa met sa bann dimoun ki vinn devan lakour la deor, e ki dir ki ena sa bann problem de ilegalite dan fason ki'nn termine, ena problem de breach of natural justice e de procedural unfairness, at least ena enn arguable case ki pou al ekoute devan. Be aster ladonn inn sanze. Kan ladonn inn sanze, enn Premie Minis, enn Deputy Prime Minister, e le gouvernman an antie, be zot bizin azir dan faver dimoun. Zot bizin get sa imennman. Mo lans enn lapel a LGSC, mo lans enn lapel direkteman o Premie Minis, parski tou bann lezot minis konserne, Local Government, Woodjit, oubien Reza Uteem, minis Labour, tou sa, zot reponn a Premie Minis la. Le Premie Minis, se li ki head gouvernman e kabinet. Me mo fer enn lapel ar li, azordi ki ena sa, legalman parlan, LGSC osi parey, legalman parlan. Les sa bann dimoun la travay. Les sa bann dimoun la travay ziska ki sa case judicial review la, so desizion final lor merit nou gagne. E la, kan Lakour Siprem vinn pronons li lor merit, lerla ki nou ena enn zizman final. Me pa fer dimoun la soufer avan ki Lakour Siprem pronons li lor merit sa case la. Les dimoun la travay, mintnan ki ena sa. Parski ou pou ena de kategori dimoun la. Enn kategori dimoun ki gagn inzonksion, avek enn kategori dimoun ki pa'nn gagn inzonksion. Me LGSC bizin pronons li lor la. E li bizin montre enn respe pou Lakour Siprem. Sa senk nouvo manm di LGSC la, si zot pe dir ki LGSC avan zot, lot manm ki ti ena laba, ki pa'nn azir korekteman, et cetera, be zot, sa senk nouvo manm la, azir korekteman zot. Les sa bann dimoun la kontigne travay. Apre, ou pa bizin dimoun pou al debous drin, pou al lev salte, pou al fer tou sa bann travay la. Mem zot pou advertise. Be ou kone komie letan li pou pran. Enn ti presizion mo bizin amene. Dan ka sa bann dimoun isi la, lamazorite advertisement ti an oktob 2023, silvouple. Ena pake dimoun dir inn pran zot dan kanpagn elektoral. Se fo. Advertisement ti an oktob 2023. Interview inn fer an fevriye 2024. Zot inn gagn zot let, offer of employment e zot inn assume duty. Zot inn koumans travay an septanm 2024. Parlman inn disoud bien apre. Mo pa konn tou ka, me ka dimoun ki vinn divan nou, mo pe dir ou la. Alor, montre enn fairness. Lapel li lanse a LGSC, lapel li lanse direkteman o Premie Minis. To show fairness. De kestion, Mo Chagrin. Bon, kestion fasil, pa tro kler, dan sa kes la, komie nomb de zanplwaye ou pe defann? Ena plizier, me mo kapav dir ou ki mo donn ou enn lexanp. Bon, mo pa al kont tou la, me dan Grand Port, nou ti ena apepre 17, Rivière du Rempart, sete plis, enn douzenn, 10. Dan Vacoas Phoenix, nou ti ena 12. Bon, ou le mo donn ou bann non la, mo kapav donn ou bann non la, parski mo telman fier de zot. Mo pena sif total, parski ena pou Savanne osi ki nou pe loze, avek nou ena enn bann dimoun ki bann attendant. Avek ena enn madam ki enn committee clerk. Zot met enn madam committee clerk osi deor. Mo deziem kestion, sinon, Mo Chagrin, nou kone ki antretan ki pe defann sa kes la devan lakour, nou kone ki nou gouvernman finn, lezotorite plito finn lans enn nouvel exersis de rekritman. Eski ena, mo pa kone kelkepar lintansion pou konplete sa exersis de rekritman la, parski kanmem, lezotorite finn apel bann dimoun ki finn deor pou reapply. Ah, mo dir ou kestion for, hein, pou ki tou dimoun lor internet tande, parski zot pa tann ou. Ou pe demande si lexersis de rekritman ki bann la pe lanse, eski nou pou al challenge sa ankour? Larepons se non, nou pena pou challenge okenn lexersis de rekritman. Kifer nou bizin fer sa? Nou, nou problem, se inn met dimoun deor dan enn fason ki inzis, ki ilegal, ki breach natural justice e ki, dapre tou le prinsip de procedural fairness, zot pa swiv. Se larezon ki fer nou gagn liv pou al konteste e nou gagn inzonksion ki nou blok sa. Me selman, nou, nou pa pe dir pa al rekrit dimoun, nou. Les zot rekrit seki zot anvi rekrite, pa enn problem sa. Me komie letan pou pran pou rekrite? Sa zot ti bizin dir komie letan, depi zot ti advertisement, al gagn, sipa mo pa kone, 3, 4 mil aplikasion, al go through tou sa bann aplikasion la, parski zot pe dir ou, zot pou fer tou korek, korek. Be ok, be ou bizin fer li dan letan, non? Aster ou pa bizin fer interview. Me komie dimoun ou pou interview? Ale, mo dimann ou enn kestion. Komie dimoun ena dan LGSC ki kapav al fer sa bann interview la? Komie ena kouma? 5, 10 dimoun, me komie interview kapav fer par zour? Me komie milie dimoun inn apply? Komie letan li pou pran ou pou selekte aster? Aster donn letter, me antretan kisannla pou ramas salte? Antretan kisannla pou lev dimoun mor? Dimoun mor, mo pe dir, lisien mor lor sime. Kisannla pou lev lisien mor lor sime? Kisannla pou al, sa, kouma apele, asire ki pa pou ena bann drin bouse, kot kapav ena flooding, tousala. Salte ki antase partou. Me ou kone ki pou arive la? Zot pa pe reflesi. Zot pa pe reflesi seki zot fer. 1400 dimoun ou fer koumsa, apre ou dir ou pou al rekrite. An gro, nou dir pou al rekrit 2200. Be mwa, mo dir ou, matematikman, kalkile komie letan pran pou fer sa proses de rekritman la, komie interview, komie letan, e komie, ziska sa. Be li pran plizier mwa. Me antretan ki pa, e se enn de bann rezon ki nou dir devan lakour ki balance of convenience dan nou faver. Parski pena okenn prezidis ki ou pe koz sa Local Government Service Commission la. Me par kont, kouma pou li ar prezidis ki ou pe, kouma dimoun la viv? Kouma avoy so zanfan lekol? Kouma aste manze? Prezidis ou pe koz sa dimoun ki ou pe terminate so employment la, a konpare ar prezidis ki LGSC. Li dir ou li pou advertise, li pou rekrite. Rekrite, pena problem. Me komie letan ou pou pran, ek sa pou ramas salte antretan? Si zame, e sa devan nou, biensir, avek le merit, si zot gagn zot case osi o nivo merit, eski lerla li pou vinn binding kelkepar pou bann lezot dimoun ki pe fer? Get sa, mo pou dir ou fransman, lakour mars enn fason, ou pe dimann mwa si nou gagn case lor merit, eski li aplik a tou bann lezot dimoun la. Kone, ou bizin konprann zafer. Lakour, fode ou met enn aplikasion devan lakour. Mo krwar mo ti bizin les avoue explik zot sa, parski prosedir fer par avoue. Me zeneralman, se, to anvi explike? Non, non, wi. Se bon? Wi. Me zeneralman, se dimoun ki met case devan lakour ki gagn zizman, ouswa pa gagn zizman dan so faver. Dimoun ki pa'nn vinn devan lakour, li pa kapav gagn zizman dan so faver, vre manti? Akoz sa, mo dir Morisien koumsa, ki kan ou ena enn problem legal e ou ena enn inzistis ki'nn komet anver ou, ninport kel form d'inzistis, li pa zis an term lanplwa, ouswa kontra, ouswa inn bat ou, ouswa ki'nn arive. Ou bizin krwar dan le sistem de zistis. You don't knock on the door. The door will not open. Ou pe konpran mwa? Ou bizin, get sa, li inpe parey kan dimoun al priye. Ou bizin al priye Bondie, ou al fer ou bann lapriyer bien, lerla li exose. Lakour osi parey, ou bizin met ou aplikasion, al devan ziz, lerla ou gagn lord dan ou faver. Si ou pa ale, be ou pa pou gagn lord dan ou faver. Aster ou dir ou pa'nn ale parski inn gagn presion, ouswa dimoun inn vinn donn bout, ouswa enn pake ladan inn dir zot kouma, e, pa kas latet pou re-advertise la. Kan re-advertise, to re-apply. Mo poz tou Morisien enn sinp kestion. Si enn dimoun reflesi rasionelman avek seki nou apel common sense, be kifer li'nn met ou deor pou li dir ou re-apply? Kifer li met ou deor pou li dir ou, get sa, mo pou advertise la, to re-apply? Apre, mo pou dir zot enn zafer. Dan tou sa bann zistwar de temporary, day-to-day basis la, tousala pou et thrash out lor merit. Parski pa bliye, mo dir sa pou bann internet ki ti pe met komanter, parski ti ena enn bann, ou kone, bann dimoun ki, alon dir zot pros dan enn parti politik, ki ti pe dir, ah, we, be, sa bann dimoun la, bizin met deor, sa, et cetera, et cetera. Temporary basis. Me mo poz enn kestion. Si ou temporary basis, inn met day-to-day basis, be pey ou monthly. Day-to-day vedir ou al travay gramatin, ou gagn peye tanto. Kouma nou dir, travay gramatin, manze tanto. Be, kouma ou pey li monthly basis? Deziem zafer, ou koup pansion, day-to-day basis, Statutory Pension Fund Act, sipa ki zafer, ou pe koup pansion, ou pe koup CSG, kontribision sosial, fame kontribision sosial zeneralize. Ou koup dan zot lapey, ou koup pansion dan zot lapey. Be kot kas pansion la inn ale la? Ou dir zot li day-to-day basis. Aster pli, tousala nou mete dan lafidavit. Dernie zafer, mo dir ou, enn dimoun travay day-to-day basis, fek mo dir kot ou mem, ou donn li enn month notice ou. Li pe travay day-to-day basis, ou dir li tanporer, day-to-day. Selman kan donn li notice, ou dir li, mo donn twa enn mwa notice pou twa ale. Bizin donn li one day notice. Si ou pe dir li day-to-day. Me tousala, se bann anomali extraordiner. Ou kone, ena enn gran lord pou mete dan sa pei la. Mo pa pe trouv okenn lord pe mete. Mo pa pe trouv okenn lord pe mete. Ke se swa avan, zafer la ti vinn dezord, mo pe trouv dezord la pe aksantie. Mo pa trouv lord ditou. Seki ti dir pou mete. Exakteman. Ofet, bizin sanz dialog la aster. Pe met dezord dan dezord. Sa ki pe deroule la. Pe met dezord dan dezord, sa ki pe arive. E inn ler pou met lord. Dot kestion? E zisteman, koz pansion, ena enn rezistans ki pe forme par rapor a la pansion iniversel a 65 an. Lor pansion pou bann 60 an a monte. Wi. Ou kone, mo pou dir ou fransman, kan mo get sa, mo pa ti anvi rant lor la zordi, parski lakonferans de pres dozordi, se te sirtou pou lord ki nou gagne devan lakour avek sa bann anplwaye ki inn perdi zot travay. Me sa aberasion ki ena dan sa mezir al fer bann dimoun de 60 an atann 65 an pou ki zot gagn pansion, se enn pansion iniversel, se enn zafer ki, pou mwa, pa kapav touse dan enn pei sa. Ou pa kapav. Si ou kontan dimoun, si ou enn gouvernman ki ena a ker lintere de lapopilasion, ou pa kapav fer li. Zot kapav dir ou pena kas, bizin kas, et cetera, zafer la vinn defisiter divan. Me ou bizin travay, ou bizin ranpli lakes. Ou bizin fer lekonomi grandi. Ou pa kapav nek dir lakes vid, apre lerla ki, ale, right, lakes vid, savedir ki ou fer? Mo poz ou enn kestion, ou reponn mwa. Si dime, alor dir lakaz kot ou papa, oubien ninport sa, vinn dir ou kone ki, be, lakes vid, pa pou kapav fer nanye. Ki ou pou dir li? Bizin travay, vwala, se larepons. Bizin travay, ou moun dir li. E non pa vinn dir kouma, al pran enn tigit ar granmer, al pran enn tigit ar granper, al pran enn tigit ek tonton, pran zot tou, e apre nou ranpli lakes. Sa pa koumsa, sa. Hein? Aret donn granmer, granper so pansion, tou sa bann zistwar la. Pa kapav fer koumsa, sa. Ou bizin travay, ou bizin ranpli lakes la, fer lekonomi la grandi. Me mwa, mo pou dir ou enn zafer, zot pran bann desizion. Pa zis, zame mo'nn trouv enn bidze, mo pa pou al long lor la, parski mo pa anvi ki dime tit tou zournal vinn seki Roshi Bhadain dir lor bidze, parski sa zafer la pli inportan. Zame mo'nn trouv enn bidze ki ou pe tir kout bal fane kont tou dimoun dan sa popilasion la. Tou dimoun, depi sa dimoun lor SRM la, li ti pe gagn 3000 roupi, aster 2000 roupi. CSG allowance ou pe tire. Pansione, ou pe dir li koumsa, aster atann 65 an. Bann zenes pa pou kapav aste loto, 30 poursan duty. Dimoun ki ena plak nimero, bizin ale al pey toulelane pou zot plak nimero. Ou pe ale mem avek enn seri de mezir sou enn pretex ki ou bizin ranpli lakes, be ou pa kapav fer otan dominer ar otan dimoun, lapopilasion la net, parski ou dir ou bizin ranpli lakes. Si lepep inn vot ou, Reform Party ti prezant 80 reform. E sa 80 reform la pou nou sanz sa pei la. E li sanz pei la san ki nou ti pou al met TVA lor 3 milion roupi, tou ti biznes mor. Sa ki zot pe al fer la? Sa ki zot pe al fer la? Kot ou gete, zot pe tir kout bal fane. Mais le but de la conférence de presse d'aujourd'hui, c'est pas sur ça. Si nou gagn lokazion, nou va fer enn konferans de pres lor bann lezot zafer la. Me mo pou reponn ou kestion. Lor bann dimoun 60 an, eski nou pou zwenn sa bann dimoun ki pa dakor seki pe arive la? Wi, biensir, nou pa dakor seki pe arive. Me nou, seki nou pe fer, nou pe al etidie legalman kouma nou pou kapav met enn kes Lakour Siprem lor lefet ki enn gouvernman inn pran enn desizion pou li dir ki dimoun 60 an pa kapav gagn pansion e gradielman li al ziska 65 an. Enn zafer ki extrememan inportan ladan, se ki si ou get dan Statistics Mauritius, li dir ou life expectancy enn dimoun, enn misie dan Moris, li 74 an. Be mo pran li enn lexanp bien sinp. Si enn dimoun ti pou gagn pansion de 60 a 74 an, li fer ou 14 an ti pou gagn pansion. Si zordi ou dir li 65 an, li pou gagn zis 9 an. Ou'nn kokin li 5 an pansion. Ou'nn kokin li. E si pansion la inn ariv sa lepok la, mo fer kalkil vit vit, mo dir ou, si li vinn 20 000 roupi, alon dir, dan 5 an, 6 an, kan dimoun la gagn so 60 an, be 20 000 par 13 mwa, 260 000, miltipliye li par 5 an, 1,3 milion. Kokin sak sitwayin morisien 1,3 milion roupi. Mo pa kone dimoun inn reflesi. Ase enn misie, enn madam fer 2,6 milion dan lakaz. Mazinn ou. Alor, eski ena bann pwin de drwa lor lekel kapav al lager lor la, dan nou konstitision? Nou pe etidie li. Mo pa pou dir ou wi, mo pa pou dir ou non, me ena bann zafer ki bizin etidie. Par exanp, seksion 3 de la Konstitision, protection of the law. Par exanp, la seksion 7 de la Konstitision sur la proportionnalité. Ena bann zafer ki bizin etidie. Mo'nn get sa seksion 12 lor protection against discrimination, me mo pa'nn trouv inn ekrir age ladan. Alor, mo pa krwar la seksion 12 kapav aplikab. Me nou pou bizin etidie li bien. E si nou trouve ena enn kes kapav mete pou al devan Lakour Siprem lor pansion vieyes ek seki bannla pe fer, ki ilegal ou ki kont lakonstitision, ki pa korek, me definitivman, nou pou kontigne al delavan pou reponn ou kestion. Enn kestion pou nou, pou aksion pou se poze la. Kan ou tann enn dekre de gouvernman ki vinn dir ki lemosion pa fer fonksionn lekonomi, eski larezon de lekonomi li zistifie pou vinn explik seki gouvernman finn deside pou fer? Non. Larepons se non. Li pa zistifie ditou. Ou pe dir mwa, mo repet ou kestion, hein, pou tou dimoun tande, parski ou pa'nn tann kestion. Ou pe dir mwa koumsa ki, eski seki bann dimoun dan gouvernman pe dir, akoz lekonomi, li zistifie ki pran bann aksion osi drastik ke sa? Ma repons se non. Ma repons se definitivman non. Ou pa kapav fer dominer ar ou lepep. Premierman, kan ou ti promet lekontrer, e dezieman, kan ena lezot solision. E avan ou dimann mwa lezot solision, mo pou dir ou al lir reform 67 a 80, kot nou'nn koz digital ID residence. Kouma kapav fer bann dimoun, mo pa pou al long lor la, nou'nn koz lor kouma kapav fer Moris vinn enn entertainment island, nou'nn koz remenn Festival International de la Mer, nou'nn koz kreasion enn festival city, kouma pou fer touris vini. Nou'nn koz Diaspora Development Fund, parey kouma Lenn inn fer ek so bann NRI, kouma ou kapav fer tou diaspora vinn investir dan ou lekonomi, e anplis ou donn zot bann lavantaz ki kan zot aste enn apartman, enn terin dan Moris, zot pa pey registration duty. Ena plin de mezir ki ou kapav met an plas tre vit. Me sa gouvernman la pa'nn get tousala, li, li'nn get zis dan ki pos li pou al tir kas pou li plin lakes. Alor, larepons se non. Lasitiasion ekonomik a Moris ne zistifie pa ditou sa kantite dominer ki pe fer avek tout le seksion de lapopilasion morisienn.